Hnub no ces lom zem kawg nkaus li, sawv daws tuaj ua hauj lwm xaiv nkauj npuas. Os coob kawg kiag. Os coob heev li na. Coob heev li. Cas nws muab nkauj npuas tsoo tawg tag los? Tab ua dua yog. Tam sim no hnub no coob kawg nkaus li, ua hauj lwm. Tshuav txiv lwm no thiab lauj. Nto ib lub hos. Ua hauj lwm kub heev nyob rau hnub no, ua hauj lwm tuaj, sawv daws ua hauj lwm mas tsuas hnov ntshua xwb, lom zem heev li. Tom xi mas na. Mas no nkais coob, ib tug ob tug peb tug plaub tug, tsib rau xya yim cuaj 10, 10 tus. Lom zem heev na. Kuv tej no los os yeej coob kawg nkaus li. Sab pem sab nrad os coob heev na. Sab pem sab nrad os coob tshaj plaws. Tsob nroj no tsob muaj nqis thiab. Os mas coob tiag tiag, tsuas hnov ntshua xwb. 200 tug li. Coob heev li, lom zem kawg kiag. Txiv lwm tsis tshua daj vog thiab. Npaj tsis qab dua. No cov muaj tsog qab.